dan rasanya luar biasa lega di tenggorokan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini aku bikin minuman untuk mengobati batuk yang kurang ajar ya, tak mau pergi dari tenggorokan kita. Dan ikuti yuk gimana cara bikinnya. Oke, let's go. Ajak lenti subscribe Dipit. Terima kasih. Ajak lenti subscribe Dipit dan ingat ya, yang kunci komentarnya juga di subscribe, diampirin. Sama-sama sukses, salam sukses dan kompak. Let's go. Cuci jahe dengan bersih, terus kita kupas, buang kulitnya. Setelah jahe dicuci dengan bersih, kita bilas dengan air matang ya. Sedikit aja hanya untuk membilas. Setelah dibilas dengan air matang, terus kita potong kecil-kecil ya, atau diparut pun boleh. Kita siapkan termos, kita kasih air panas. Ini hanya untuk bilas saja ya, jadi airnya gak usah panas banget pun boleh. Terus kita buang airnya. Awal mula jahe dipotong tipis seperti ini, terus kita potong kecil-kecil sekali. Kita potong kecil-kecil seperti ini, terus kita potong semua ya. Ini terus kita masukkan ke sini. Kita masukkan semua. Oke, kita masukkan semua ya. Kita potong semua dan kita masukkan semua. Setelah kita potong semua dan kita masukkan semua, terus kita kasih gula atau madu ya. Aku ambil satu potong gula merah, agak besaran sedikit karena saya memang suka manis. Ambil yang sebesar ini dan masukkan ke situ, terus kita guyur pakai air yang benar-benar panas. Setelah air benar-benar mendidih ya, terus kita siramkan. Kita siramkan ke jahe tadi. Kita siram sampai penuh. Oke, dan kita tutup selama 1 jam atau setengah jam lah ya. Yang penting sudah benar-benar keluar rasa jahenya. Kita tutup seperti ini dan biarkan dalam waktu yang agak lama sedikit ya. Dan setelah sekitar kurang lebih 1 jam, kita tuang ke dalam gelas. Dan ininya boleh dituang air panas lagi ya, juga yang benar-benar panas, dan kita tutup lagi dan seterusnya seperti itu. Kalau ingin manis ya ditambah gula lagi. Terus kita biarkan seperti ini dan kita minum setelah hangat-hangat kuku. Dan minumlah setelah hangat-hangat kuku dan rasanya seger dan tenggorokan terasa hangat, batuknya akan lenyap. Dan terima kasih untuk yang telah mengikuti sampai di sini. Selamat mencoba dan semoga bermanfaat. Oke, wassalamualaikum, goodbye. Sampai jumpa di video yang akan datang. Salam sukses.